Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Anak ako na, sweetheart. Happy birthday ko na. Ulit ang kablaw kanya ti happy birthday. Atim baga mitay. Abay, nakiktot ka timbaga? Summit? Umiyanak ko na. Yan tangay, nalpas tamad nga na pagtulagan. Noon ton kano ti kalaysata. Balbalito nga, umay kami, kaduak di ti parents ko ken partido mi, para timakon ko ng panangas asawa. Ngamdadan tumadlat ng desisyon. No, anya ti kahit nga petsa, nga panagkalaysata, di ba? Petsa, 28, iti umay nga bulan. Di ba? Kawan, so tapindas nga, petsa. Mamaling nga ro din kumiyana. Oh, di mo kaya talaga, saan ka apilitan? Agawit ang karoten? No. Umiyan ka karoten. Tapos na may bilang nga ito di kararagsakan nga pa nag-birthday ko, sweetheart. Saan met manong naming nakapagkit-kit ni mama, agsipot ta, kanunuan naman. Gabot kayat na manong naming ni Wilson, tagbalin nga manukang na agbaling nga asawa. Ni Wilson, my first love and last love. Talon nga tawen ti relasyon mi manunemi ket itala nga mapasamak ngadan mapasamak kada kami. Jak pulos nagalumiim nga nangipahay kan kuana ti kinabirhen ko. Pinalubusak ken pinalubusan mi nga agpadpada manunemi iti pan nakaipatungpal ti rugso nga kada kami. Manong nemi ti makadakas kaslasaan kami nga mabanog. Ti makadakas kaslasaan ton nga mapasamak. Gamota, inulit-ulit mi. Aging gamay sa ket gudwalay nga oras ti tulog. Kani nagpakadan nga agawid manong nemi inarakop nakmanen iti nairod. Ket kunana kanya. Sweetheart, i-promise mo nga saan kanton nga agayat iti sabali. Sisyak tulahin ti lalaking ipatpatik mo. When urisan kong ikaritong palek, Wilson, you're my first love. Kinawarin ti sabali nga love. Sisyak tulahin ti patpatik mo. When maulit-ulit, makulit ka. Ingaki din, di ba? Agrubot kan to palang mapantupisina. Kastakmet. Mapanagmat lang ito pisina. Nakarubwatak idin mapaniti pisina manunemi idi agring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbo? New number. Sinong bata? Hello? Good morning. Edna? Sindi ito eh? Di nakama mo. Nabayagan nga istorya nakakanyak ni Wilson. Kapsat na, manong na. Kahit kung ibagakin ka, nga awanan ni Wilson. Ano kahit mo gustawin, nga awanan? Nakadlaw da mama kini papa, nga danag kanamtuog iti silid ni Wilson. Nabanda kinita. Intaray dati hospital, indeklarad na nga, dead on arrival. Saan? Saan nga po na dita? Saan nga po no? Saan nga po no? Saan nga po no? Oray ko lang napukaw tipuot ko manunimig at inarayat nak ni mama kin nagpaarayat isuna ka nagiti karubam. Ma, anak, patib ka rin ti pakinakam mo. Ano nga min tinapasamak?
Apay biglatan nga nagikis ka, aging ka na natulid ka. Imbagtasag nga na ito pati ulom iti semento. Ni Wilson, mama. Api ni Wilson. Awanan ni Wilson. Ala, kat imyan na dito idirabi eh. Kinawang pa'y may isang oras wano mano. Nga oras kalpas ang pimanaw. Kanabtuwag ko no, kanintry dito hospital, dead on arrival. Eh, mama, niya dito yung napasamag. Apay hawanan ti first love ko. Apay yung pinanawan na ko ni Wilson. Nabanak na ron nakipagladingit manong nemi kit sigon iti kapsat na. Ken sigon iti doktor manong nemi nga nakasarita na. At nagayam sakit ti puso ni Wilson. Di na imbaga kanyak, Jack amo. Ano't napasamak ka na kayo na nagpatnag. Impaay ko ti hamin ko kas nagtulagan mi manong. Kasan't kapaot yo. Napaot, na ulit-ulit, nakaslasanin nga mapasamak pa eh. Nadyak matamo nga sakit ti puso ni Wilson. Sigon ito, doktor, sobra nga ragsak, ken bannog. Datatiga po na nuhaping nga, na nabtuog, nga pati sakit ti puso na. No amok ko mga nga makabadakas kang kuhan at ikas jay na minsan lang ko mga inaramit mi. Diyak mo, manong, diyak mo. Kasi lang parang bahin nga siya takim basol. Saan mga magbagati kas ta? Edna, awan basol mo. Kinuray pa no, saan siguro nga nag-enjoy ta na, tigabasat ko. Ket, no day 20 nito ding pagpatinggan ti biyak na. Mapasamak lang, mapasamak. Isumot lang ay makasjay. Tibilin na kaniya. Anya tibilin na. Nasanak to kan nga gayayat iti sa bali. Pinagkarinak ti kapsat mo manong. Nga halagton jak to na gayat pa iti sa bali. Kamuta kayat nang isulayang tibat patag ko. Isulayang tipatag ko. Nasanak ka gayat iti sa bali. When Wilson, ikarikeng ka. Ikarikeng ka. Sanak tong agayat iti sa bali. Sika ket siksikan tulaeng. Ikarik in isa patan. Manong nemi problema idi ni mama, tasanak matlangan nga makapag-recover. Numanin tawagan nak ni Nelia nga office mate ko ken kayem ko. Kunana, no saanak ka pala kano kang report into no Lunes, maiktatak ka nun. Sinayang ko matitrabaho manong nemi siyot kapuna nga simbre kak matlay nga napanagtrabaho ket tultulungan naktigayem ko. Agmupan kan, manguray kan sumapul kan iti may kadwa nga ayat. First love never dies, Nelia. Oo, nagpeso. Agtali na ito talaga mo ti first love mo. Ngayon, no, at the first love, at the second love. At the karik iti nobyo, arig na asawa. Nasanak to nga agad pa. Jesus apo ay kasanungord nga makabuban ka. Ta cellphone mo, no kitaem, rupa ni Wilson ti adda. Kunin ni mawang mo, nagdakil dyan kwadro, nga ladawan nyo kini Wilson, itunag ti kwartom. Nga no sumrek ka, makita mga dagosin na itang ladawan. Kasi nung malipatam ti boyfriend mo, ti first love mo, kada malam, mapangkan di kampusan to. Siguro, sana ka talagang agad pa. Ngayon palubusam tapusom, ulitek, Edna, agpeso nga at the first love, adamat second love. Nga napimpinas di, dadangan nagsakang kanton, para iti may kadwa nga ayat, iti biyak mo. Makatawanan manong nemi, idi ta inwaksik meten ti panagmantok. Takas na dinaramit ko manong, at imbilang kong asawa ni Wilson.
death anniversary na manunemi na panak iti kampusanto na danon ko dito'y tikabsat na. Kumusta kan, Edna? Minalam sa nga umay ka dito'y. Kas ipasimundaag di iti may parabaw iti pansyon ni Wilson. When, manong yung kari ka na ito hindi maodi. Ngam kada anniversary na, death anniversary na nga sarong kahak. Saan yung inaldaw ng tikit? Tinawenton. Nakamove on ka kanin? Kahit kung tag-move on, itatad na makatawen ni Wilson. Mabalin na ko mga siyak, ti kasukat lang. Ala ni Manong, angim, adda amat na asawa. Ngami karkararak ko. Nasabi ko ma, tamakasapul kanton, ti kasukat ni Wilson. Manong awan tirantak ang mga sukat kang kuwana. Gabuta, ada karik kang kuwana. Ken iso, iso ti first love ko. Edna, dumingig ka kadagiti mang magbagakin ka. Kas kanya. No, at the first love, at the second love, iso nga palubusam lang ta puso. Saan nakanto kang kura? Ni Wilson, nugas pagrigan, tagayat kantunganin. Ada en reto manunemi ni Nelia, ang iso dayto ni Jerry. Ngay di makitak ni Jerry manunemi, kasla, makitkitak ti pakapuklan ni Wilson. Adda pagkakaingasan da. Papagayam tingkay nangigan ket may salaeng nga sumagmano ko ko mga paset. Di pagkasalitaan, lagip tinapalabas ni pagayam tayong Edna iti Ilocos Norte. Nga na ito'y ti umunang intay to pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the second week iti bulan ti Hunyo. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Iti programa ti nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ngayong mangmangigan nyo 12:30 agingad alas 2. Kat padanan nyo tindak pa nang share na nga programa. Tapno mabuyayo ken na mangigyumat lang ti pagtungpalan ti pagkasalitaan ni Edna. No madama kita nga agbubuya ti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award, paki-share, paki-like, ken no saan kayo pa yung nakapag-follow ka na ito yung page na, ag-follow kayo. Ken no may upload dito yung video, iti YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, YouTube channel. Paki-like, paki-share, ken ag-subscribe kayo kuma iti YouTube channel ni Paring Ray, no saan nyo pa yung hanggang pa nga nakapag-subscribe. Ni Manong yu anime ito, Nemi Ruiz. Mangibal palagip. Kada kiti agbuy-buyak dingdingig di program at tingal lagip tinapalabas, ikadarakkel da kiti premyo. Malaksid iti weekly ken monthly prices. At agurure kada kayo no mangabak kayo, no agsurat kayo kit mangabak kayo nga grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos, 50,000, 50,000 pesos. First runner-up, umawat man iti 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken, may isang special award na umawat iti 5,000 pesos. Tunggal mangabak, weekly and monthly, umawat iti certificate of appreciation. Dagiti grad winners niyo, umawat da iti plaque, iti pamadayaw. Ken maukuran da, iti lay. Nga maited to ito nga premyo into December 16, palubos ti Apo, nga pa nag-birthday ni Paring Ray. Okay, adupay. So makawis ka nga agsurat. Yeah? Success story. I-computer yo. Sayo isend iti email address to ni Montibiyang nemiruiz@yahoo.com o ano saan ket nemiruiz123@gmail.com. No saan nyo matakamailan nga isurat ket awanti writer nga masapulan nyo. Wano di kiti writer ket didamog ti agsurat iti letter reading. Aya? Siya kon ti awagan nyo. Siya ti mga interview kada kayo. 0949-876-7682. 0949-876-7682. Okay ba? Okay nga rin. Thank you. Kablawan tayo man di kita kang kanawin nga agla-like kaya nag-share.
the page ni Paring Ray ken YouTube channel na. Thank you and happy watching ni Gretchen Viloria, Evelyn Sumayan, Vivian Natividad, JLB Nico, Norelin Perdido Tamalay, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., Mila Milyare, Julia Lasiste, Gloria Lagmay Violeta, Sharin Jail Gawiran, Dina Lazaro, J. Manuel, J. Anthony Gawiran, Carmen Pagi, June Olermo, di kita gayab sa ken dadumapay nga madamag bibuya ken kang kanayon nga aglalike kada ito yung page ni Paring Ray ken YouTube channel na. Ni Manong yun nemi Rus da ito itilagip tira palabas iti Action Radio DCJ Silawag. Dear Manong Nemi ken idi kalman laing iti page nga Dear Manong Nemi ken kayat ko nga ihawis iti panag-subscribe yo kada kita nga YouTube channel mi. Nemars Studio YouTube channel. I-search yun di YouTube Nemars Studio sa ka-subscribe. Dito Nemars Studio mabuya yo di kita programa dito dito Nemars Studio. Dear Manong Nemi ken idi kalman laing. Ken dagiti may upload nga produce mi nga Ilocano songs. Dagiti adaptation, cover, ken dagiti ay original nga produce mi nga kanta nga Ilocano. Kaya itimet adapay may nga YouTube channel mi. Detoy lagip tinapalabas / Dear Manong Nemi. Kaya yung kayo sa dyan, i-search yun ti lagip tinapalabas / Dear Manong Nemi. Makita yun na dyan profile ko sa dyan nga nakakalugungak na dyan ti baro nga YouTube tayo, channel tayo. Timat in kayo mangigan sa dyan, di kita'y lagip tinapalabas nga imununa nga naibasa. Ang mga nuhan yung nangig-idi, kahit kaya tiyo tagdungig, kada kita imununa nga pakasaritaan, lagip tinapalabas, ije kayo mag-subscribe kayo magkamsat. Okay ba? Iplaplag ko lang dito, tapos nakasta kita, ado di kita'y ingkay pagbuyaan, no, kahit yung man ti ag-replay, kada kitikwa. Adabay sa page mi, di tayo malaksid ti Dear Manong Nemi nga page, ada page mi pa yung Nemars Studio page, iti Facebook. Ijamat ngayon kayo mabuya, di kita'y singers tayo nga live na nga kanta. Okay, pamahatak nga roda, naging gati sa balin to nga video. Salamat po.